Filmili. Sankt Petersborg. Illukors. Maanna uffartarfikors. Ja. Aajan qulaani assi. Halikarnassos. Taakku soorlu pinnga qallunaat aapparaat. Filmiliorpit? Mannalu isikkivi usoq. Susunngunuuna una massakkut? Qasuussuugaluaq illorsuaq una angineq. Kiisa isikkagut soqummi. Nuanneruttortoq isersimarusukkunnaa. Takusassarsuarnik ulikkaara. Anginaaqaaq taamaammat aniinnarqaaq. Tulliat iseqqissagutsigu nalunngilarput ulloq naallugu maaniittussaalluni. Aamma tammartupalaarsuuvugut sinaatigooritta. Aniartorusukkaluarluta aninaveerpugut. Aja. Aammalu sinaat ingerlaffigiuminaannarmat majuartarfiarpassuit. Aakkan kananiittussaalugu. Ila immaqa maani marsertarsimapput. Kananiikkusukkaluarpugut. Yay, anisinnaanngorpugut. Anisinnaanngorpugut. Aninavaa. Niut qanoq ippat? Qasusoq. Massageriartikkusuut, taraja. Massageriartiinneq inuunngitta. Massageriartikkusuut. Filmiliortunga. Qanoruna? 42 Roserisoq. Unnistii motoreqarnikoq. Museumi malisimavoq. Taamani sanasarsimapput angisuunik nuannarisimagamikku. Uani takusinnaavarput niarsuarujussuaq niitsiangatsiaq. Isoq. Maani saanikuusimavoq. Kikiarujoq. Aammalu ersinngilluinnarpoq. Aa, tikkua. Aa, tikkuarpa? Oo. Aa, nillattaa. Yay! Aniu. Aniu. Ipput. Aasiit tamaanga suli kanunga. Taanna atuartuarputit. Oos. Matrum allaqqas. Nuannaakassakkat suli aamma. Sangat ullumikkut maanngartussaanngikkaluarpoq. Maannakkut tassa qilak illataartarseqimik tarrillugu anorsaanua. Aniliivippoq, nalunngilarput iseqqaaratta maannaaratta. Taannaqa anilissaaq taama, pissanganartigisumik iserpugut anerusoqqinnaarluta. Aajuna. Anginaqaaq. Isumaqarlunga ilaannaanut isersinnaalluta. Avannaarujuk kaajallassinnaavoq. Maannaarunartugut una. Oo, maannaarpugut. Taava maani qaavaniippugut. Bye. Bye. Everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again. Black body, my soul. Yeah, let's twist again. Anilillarlutalu immiussivoq. Aana badekarput. Viserput se. Taava cremerrajuit uagut. Taava kangiarannguarput. Siniffipput. Skaavini tamani qinngarnarnerpaat. Fjernsyningilagulluunniit fjernsyn nipeqarni. Taava isikkivissuarput. Taqqanna atortuaavipparput altaneeraasani. Guys. Manna qanoq ippa? Aallalaarluni qanoq ippa? Ui. Tullia aamma qilanaarnarnerma. Ingerlaannaq Kalaallit Nunaannut angerlalinnginnatta. Tullia aatsaat iluamik pissanganarseriaannarpoq inuit 5 millioniorneq. Manna nuanneraluaannarpoq. Inuit oorartorujuupput, oorinik atueqqusisorujuupput. Ilaanni. Taannattaaq qasunalaarsinnaavoq kisianni nuannersorujuuvoq. Akikikkunaraluartoq uagut putsernissaq puigortarit. Ja. Taava kisianni maanngaqqissagutta soorlu ilisaritissalluta taama ilisarinniatigisut inuit. Ilaanni malersuinneriorsukassakkaanni. Nammineq puigorlugu. Ingerlakassakkaanni. I still remember you, we waiting for you. Oqaluustoqing. Taamaammat neriorsuuvoq, neriorsuinaveersaaqqeqqis. Aamma oqartarami, not yet, not yet. Uffa, no, thank you. Ilaanni. Never. Ja. Ajunngilaq manna inerput aniffigiinnaleqaaq. Ulloq immaqa tallimat qaangiutillartut sunaaffa una ima isikkoqartoq. Sweet. Una isikkivissuaq kusanartorujuk. Aana paaria. Pikanaam paareqarpoq. Kiattunnguuvoq soorlu 28 grader missaani. Aa? Ja, anartu ammukai. Ammukai. Ilulissaniittoq aqqusini uakkaartoq ammukai. Uanga Bodrumimi itigarpaanga palertinnia. Uterutta qiullissaaq. Manna qassinik kiappa? 29 grader. Assaaqillari. Tassa manna mittarfissuaq nuanni. Taangaaravit. Ipimut. Sikaritsinut akisunaaqqinerarpoq. Aa, igen neripajullunga qaalertigisersuulluni timmisut. Naarsuakkaakpul. Maa tikikkama pullakkami. Maaniikkama pullakkunnaarami. Aallaqqileraangat pullaqqilerami. Aatsaat taammittaarpit kusanartigisoq. Samungaarus. Tikikkaat naqqatigut, naqqatigoorpugut tikikkatta taava anialluta. Taava aallariartuleratta qulaatungaatigut. Tassa. Kanniilaaffissaq.